Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, kembali lagi bersama saya Kiminazi Gaming, atau yang bisa disebut Kiminazi Cirako part 8. Kali ini saya akan memberitahu dua rahasia perot yang mungkin kalian belum ketahui. Oke, tanpa basa-basi lagi, kita langsung saja. Oke, kali ini saya ditemani oleh Hikinai Cirako. Yang maininnya itu adalah adik saya. Oke, yang pertama itu saya kecebur. Oke, yang pertama itu adalah perot bisa mengikuti suara mob. Oke, kita ambil mob yang bisa diikuti suaranya. Oke guys, kita ambil perotnya. Kita munculin kakak tua, dan misalnya saya yang munculin creeper, dengarkan baik-baik. Oke, kenai, pang itu matiin creeper. Dah sumpah, ini kemana-mana. Oke, kita munculin kakak dua lagi. Ya, kita munculin kakak dua lagi. Dan kita dengarkan suara penyihir ini. Suaranya lucu banget ya guys. Oke, kita bunuh itu dulu. Udah, gak usah diambil. Oke, kita munculin ini dan munculin cumi kita apa yang tadi. Dengarkan suaranya baik-baik. Oke, kita lanjut yang kedua. Bentar dulu. Saya baru tahu cuman segini doang. Mungkin kalian bisa coba di Minecraft kalian. Oke, lanjut yang yang kedua itu adalah jukebox. Perot bisa bernyanyi dengan lagu apa saja ya. Oke, kita coba. Kita bikin kakak banyak. Mungkin kita bisa berpesta dengan bunga. Oke, segitu saja video dari saya kali ini. Dan jangan lupa like dan juga subscribe dan share ke teman-teman kalian agar bisa nonton bareng di channel ini. Dan jangan lupa bunyikan lonceng notifikasinya agar kalian bisa mengetahui jika saya mempunyai video yang baru di upload di YouTube ini, teman-teman. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya.